bân bulân. Sè ghântheng sakèyan, ta' ènanè, ènanè man. Ana' bulâ sè ghântheng, dhu rèng sè ghântheng. Èyambâ' adhika bân bulâ è dinto'. Èyambâ' adhika bân bulâ è Sugiono jhughân aènanè bulâ. Dhu, ana' bulâ dhika èambâ'â dhika bân bulâ. Dhika bân bulâ. Ana' bulâ salokana atè. Akomantan dhika pon èjhâjhâr, pon èjhâjhâr. Hiburanna nèko tantona Sinar Family, ana' bulâ. Sè sabisan maghi tantona pon padâ jembhâr. Nèyatta nèko pon èkabuli sè molja. Ana' bulâ. Ana' bulâ Sugiono, Sugiono. Kalambhi dhika nèko pon dhâ-padâ, pon dhâ-padâ. Tanto larangna dhungan arghâna. Rè-karè ajhânjhi sè sabâlâ, malem samangkèn pon padâ tèbâ. Ampon tekka panjhennengngan nèyatta. Panèka ma'an bilâ èsyuting manara nyamana. Ghânèka syuting Menara Rekod. Duh, Menara Rekod. Apolong bân Sinar Family. Duh. Apolong Engko' èsoting, Lè', Menara Record. Pas èsoting nèko Menara Record. Anèko Menara Record. Tanto leburna, nèko dhungan ollèna. Coma dhika rèng seppona terpadâ'â Jember. Marghâ teka sanonto dhika niyat. Ta' langkong dâ' sadhâjâ sana' bhârâjâ sè bhâdhi mohon do'a restu. Ongghâ dâri dâjâ toron ka lao'. Burung. Lah, sip. Bârâmma, odi' pon sa? Ah, oke. Oke, oke. Anyona èdhi dâ' ka sè molja Cak Suharno jhughân Suryani jhughân bhisan binè', Kak Masturi jhughân Ernani, ya. Anèko bhisanna, ana' kamantan lakè' Sugiono, ana' kamantan binè' Hai Nani. Nyo'on èdhi kaulâ. Kak Suharno jhughân Suryani. Bhisan binè' Masturi Ernani. Ana' bulâ Sugiono, na'. Jhughân ana' Ainani sè raddhin. Ma' sakèng so'otta dhika, na'. Dhu, ma' sakèng pèngarona dhika, ana' bulâ. Ana' bulâ Sugiono, Sugiono. Polana nèko pon padâ kompak Sugiono, napè polè ana' Ainani. Sadhâjâ bhisan pon long-polong, pon long-polong, polong. Dhika so'ot sarta pèngaro. Tarètan Masturi jhughân Ernani. Anèko bhisanna binè', bhisan binè'. Padâ nalèka pon padâ kompak, coma sakèng dâri èstona. Ana' bulâ rèng sè ghântheng Sugiono. Sanonto dhika andi' binèna pateppa' dhika. Pateppa' ma' kasabinè' sè ghântheng. jhughân, ngèrèm jhughân ka Ahmad. Lè-bâlâna nèko pon padâ kompak, coma sakèng dâri èstona. Mènta Sinara Family èngonjhângaghi, na'. Anèka lèbât ka Sinar Family. Sinar Family nèko pon dhâddhi saksèna. Satengnga rowa Menara Record. Satengnga Menara Record. Pas èsyuting nèko tantona Menara Record. Hiburanna nèko Sinar Family. Sugiyana rèng sè ghântheng. Napè polè Failani apangantan dhika malem sanonto. Ènangghâ'aghi Sinar Family, Family. Ana' bulâ rèng sè ghântheng Sugiyana. Akomantan nèko dhika pon èjhejjhâr. Pakon rokonè bân sè lakè', bân sè lakè'. Lakè binè kodhu parokon, ollè senneng ka rèng seppona. Ollè padâ, ollè padâ sowarghâna. Ollè padâ dhika sowarghâna Failani. Pateppa' sempet engko' ngakasè lakè'na ana' bulâ jantongan atè. Bânnya' ongghu dhika la-bâlâna, jhâu semma' pon padâ bâdâ. Towa ngodâ pon padâ èsto. Along-polong rassa samporna, samporna. Nèko la-bâlâ pon padâ kompak Musawi. Nandhâ'aghi dâri èstona. Mon ta' sakèng, mon ta' sakèng so'oddhâ dhika. Pas ètèmangna malem sanonto, pas ètèmang. Ènangghâ'aghi Sinar Family, rèng seppona tantona bhunga sè raddhin, rèng seppona tantona bhunga. So'ot ongghuna dhika pangaro ongghu ènangghâ'aghi sanontona lodrok Sinar Family-na èkanèyat karè sataon. Sanonto dhika pon tekka ongghu. Pasennengngaghi, pabhunga'aghi rèng seppona dhika sè ghântheng. Ana' bulâ Ainani. Bânnè sè raddhin. Pakon-rokon dhika bân sè lakè'. Ta' katèngghâlan anèka Pak Sujanto, Ibu Wawan. Tapè polè ana' Sugiono. Jhâ' tokaran dhika sè alakè binè'. Ka'-tangka'na pon ampon tekkana, ampon tekka. Matoro'a bulâ rèng seppona, rèng seppona pasennengngaghina, pabhunga'aghi. Anèka la-bâlâna dhika Sugiono, Ainani. Anèka pon padâ nyaksè'è. Sè nyontang dhika pon ètèmang, ènangghâ'aghi Sinar Family, wa' èsoting sè manarana. Wa' asana Surya Abadi Sugiono. Nèko la-bâlâ pon padâ kompak ana' bulâ. Duma' sakèng nèko èsto ka dhika. Sè sabâlâ pon padâ jembhâr-jembhâr. Bilâ dhika nèko èjhâr-jhâjhâr, Ainani. Sugiono rèng sè ghântheng, eppa' emma' tantona jembhâr. Ka' Suwarno, Emma' Suryani, bilâ sanonton tanto arassa-arassa. Tanto senneng sadhâjâ bâlâ, bhunga jembhâr tadâ' padâ. Sè sabâlâ nèko pon ngèrèng, tanto èsto dhungana dâ' dhika bulâ. Tanto èsto dhungana dâ' dhika Sugiono. Nèko pèssè bâdâ è tanang, na' Sugiono, èparèngè para la-bâlâ sè raddhin. Alakè dhika maddhâ padâ panèser èman. Tanto jembhâr rèng seppona dhika sè sabâlâ ana' bulâ. Ghâruwa dhungan padâ Yono. Atas sè èkoca' sawiran baru. Baru. Èsotèng nèko tantona manara rekod. Sè dhâddhi buktè nèko Sinar Family ana' bulâ. Sadhâjâ la-bâlâ nèko pon ongghâ jhughân. Tanto Sugiono Ainani, tanto Radhika dhungan tadâ' padâ-padâ. Ana' bulâ Ainani raddhinna, ka sè lakè' dhika sènga' patoro' oca'. Ka sè lakè' patoro' oca'. Rèng seppona dhika tantona senneng. Bilâ dhika lakè' Bâr bhunga tadâ' padâ ana' kaulâ. Akalambhi nèko dhika sanonto pon dhâ-padâ. Tantona ghânèka akalong pèssè ana' bulâ. Pangantan anyar. Ruwa'at iyanu saweran baru. Sajuta nèka bânnya'na rasi. Rè-karè kajhânjhi maddhâ dhika dhuli patèbâ. Ana' bulâ aènanè. Ana' bulâ Sugiono. Papa polè, Papa Aulia, Mama Aulia, Bos Ason Surya Abadi. Lho, polana nèko sanonto dhika pon padâ kompak. Ana' bulâ Sugiono ghândhâ. Sadhâjâna padâ kompak. Aènanè rèng sè raddhin ana' bulâ. Tantona nèko kadhika pon padâ èsto, padâ èsto. Ètèmang dhika bâ'na bulâ na' aènanè. Erso otetera pengaruwa ana' bulâ. Ka' Mustafa tonton ghi' tadâ' ongghâ. Ma' tadâ' ongghâ. Malem sanonto dhika ètèmang kina, ènangghâ'aghi sapa mèlè. Ènangghâ'aghi dhika na' Sinara Family. Anèko sè dâri Dhisa Parenduwân, pimpinan Bapa' Asmuni, Mas Rito. Tanto sennengnganna mon dhika ma' tanto bhunga ana' aènanè. Sadhâjâna tantona bhunga. Rèng seppona dhika na' mèsem malolo. Ngoca' ka bulâ asro bhunga ghi-naghi. Ana' raddhin. Aènanè dhika pasangan sè Mènta tèmang dhika pon ètèmang nèko mènta lodrok Sinara Family pon ènangghâ'aghi. Malar moghâ dhika terjudhuwâ ana' bulâ. Malar moghâ dhika terjudhuwâ. Terjudhuwâ Sugiono. Kabâjâna dhika aèng tasè'na, aèng tasè' nèko rajâ ombak nangghâ'aghi. Aèng tasè'na ghânèka rajâ tollana. Ana' bulâ aènanè Sugiono, Sugiono. Kabâjâna dhika ka sè lakè' aènanè, marghâ sè lakè' nèko. naghi-naghi. Tanto akorban sè lakè'. Mon ta' senneng dhika kamantanna, la-balana anèka ma' ngèrèm jhughân. Pajhât bânnya' ma' lopot Wadina sè bhunga ayu, pèmpènanna anèka Bapa' Sanawi. Èstona tanto kadhika, kadhika. Pak Mustafa, anèka matorona Sinar Family. Bilâ ajhâjhâr salaradhi salagâjâ. Salaradhi salagâjâ. Laju ta' terro bulâ nyambuwâghi nasi. Ah, maki. Tari. Bilâ cara anèka dhika cè' bhungana, la-balana akompol kabbhi. Napè polè dhâri bhisan dhika kamantan? Anyo'ona sambhungan du'a, du'a. Lakè binè dhika na' padâ parokon. Kanè serrè tantona eppa' bân emma'. Bapa' Wahid anèka ongghâ jhughân asareng bhâreng nyonyana Bapa' Wahid. Kemma sè anyama Bapa' Wahid soro kalau. Murah kerros ka salèrana, ka salèrana tarètan Wahid. Pak Junaidi anèka ma' ongghâ jhughân. Tanpa èsto dâ' kamantan sè duwâ'. Nèka la-bâlâ sanonto pon padâ kompak. Ta' katèngghâlan anèka la-bâlâna dhika. Anèka nyawèr kabulâ ta' ghellem ambu-ambu. Ya. Pèssèna anèka èsèlor ka bulâ-bulâ. Mon anèka sè èkoca' embana Sugi', ongghâ kèya kamantan, tanto èsto dâ' kadhika. Napè polè dâ' rèng seppona dhika sè ghântheng. Mon anèka sè èkoca' Jakarata'an, ongghâ jhughân bulâ ta' tao nyamana. Aberri' ka bulâ 20.000, 20.000. Nèka la-bâlâ sanonto pon padâ kompak. Nèka pèssèna sanonto pon ètarèma. Sè èkoca' nèka bhâsa Surya Bali. Mon pèssèna ghânèka èabur kamantan. Bhâsa Surya Abadi, toro' kalao Endri. Nèko molè tanto merrong ka talèrana. Ta' katinggalan anèko Rasidi Rahman tarètan. Mon orèngnga ma' cè' ghântengnga, ghântengnga. Kaulâ abâdâ Rahman, orèngnga rowa jhât lakar ghânteng. Mon anèko sè èkoca' ayana Iwan. Mon anèko ngalongana pèssè ka dhika kamantan. Niyat ca'na molè lambâ' sanonto bontot ka ongghu. Mon anèka tarètan Yuyut. Nah, tapè polè abâdâ Rahman. Masana nèko è Salor Ayu. Bân kaulâ nèko ètarèma maghi. Parèng obâng 100.000. Yuyu. Abâdâ Rahman nèko pèssèna pon ètarèma. Sartana nèko orèngnga ma' cè' pasrana. Muhammad Ali nèka jhughân nyonyana Rasid. Anèka tarètan mula. Nèko lopana sanonto pon padâ kompak. Nandhâ'aghi nèko èsto ka dhika, èsto ka dhika. Pangantan anyar. Tarètan Erli, anèka ta' endâ' toron, Lè'. Napa pola tarètan Sunardi, tarètan kaulâ. Anèko para lopana. Tarètan Riri, nèko ngonjhânga bulâ burung. Ta' mat-amit nèko mana ana' bulâ Sugi Yono sè ghânteng. Rèya bâdâ Mama Rafli, Mama Izal, Mama Afi, tanto bâdâ è attas panggung, along-polong labân bulâ. Gitar, gitar, ambu gitar. Along-polong sareng kaulâ, Mama Rafli. Adhu, sapalana pon padâ kompak. Tanto èsto anèko dungan katika. Madâ ka' Mat-Awan, tantona padâ bâdâ. Ghi' buru marè madâteng Sinar Family. Bâdâ Bapa' dan sanonto nèko pon marè ngèrèm. Pèstana bân bulâ pon ètarèma. Mas Aditya, rèya bâdâ Mama Izal, Mama Rafli, Afi, ponapa polè? Mon anèko, Padâ Fatila bân nyonyana, anèko pon padâ bâdâ. Toman. Anèka ma' padâ senneng. Senneng. Ana' Sugiono ma' padâ senneng. Hai Nani, ana' bulâ. Sah, Nani ko' tokang jhuko'. Anèko ma', anèko pon ongghâ jhughân. Rowa bâdâ, rowa bâdâ tantona Patil. Along-polong labân nyonyana, labân nyonyana. Napè polè ampon marè aparèng tandhâ pangèsto. Ampon marè aparèng tandhâ pangèsto. Bilâ dhikana katempo nèko pon èjhejhâr. Nyebelna katempo nèko pon padâ jembhâr. Jhâu semma katempo nèko padâ nyatè'è. Along-polong tantona pon padâ. Pangarana, pangarana duka jhâbâ'â. Nèngalè motor alonca'. Pangarana, adu, adu sè ta' andâ'â. Rè-karè du, rèng sè molja ta' loncar oca'. Ko' pon padâ bâdâ. Eppa'-eppa'na tanto senneng ma' padâ-padâ. Kabhâghusân tanto tèko pon ajhâr-jhâjhâr. Tanto lè-bâlè, tanto pon padâ jembhâr. Ghâ'-tangghâ'na mon anèka Sinar Family. Dâri dhisa, dâri dhisa ma' parènduwân. Sè èpimpin, sè èpimpin Bapa' Asmuni. Sinar Family, adu, adu, teptep bâjâjâ. Sinar Family, lè', anèka dâri parènduwân. Pimpinanna tantona nèko Bapa' Asmuni. Bâkkèlèpon, pa'è-pa'è pon padâ bâdâ. Malem sanonto, tanto teptep kabâlâ. Toman, raka mas kompak padâ bâdâ. Toman, napa polè rowa bâtutun. Bilâ sanonto, bilâ sanonto ponapa jhâ' ngèrèng. Sakalangkong, sakalangkong. masrana sè èkoca' tarètan nèko Sunardi. Dâgâ'na bâlâna, tanonto pon padâ kompak. Tanto èsto, anèko dhungan katika. Marghâ dhika, tanonto nèko pon èjhâr-jhâjhâr. Sadhâjâ bârâng anèko pon padâ jembhâr. Rowa bâdâ, rowa bâdâ tarètan Fatil labân nyonyana, along-polong labân nyonyana. Bos Surya Abadi tantona pon padâ bâdâ. Rasa samporna, samporna, ma' tadâ' padâ. Pon alèkona, lè-bâlâna pon padâ kompak. Tadi Yudi dari Gili Iya. Marghâ dhika. Anèko namana Rafli. Anèko pon èjhâr-jhâjhâr. Emma'-emma' tanonto aterro bhunga. Marghâ niyatta anèko pon ètecca'è. Mon ghânèka, ghânèka mamana Rafli. Pèssèna ma' ghânèka ampon èsalor. Padâ nyaksènè bâdâna ana' Sugiyanu. Napè polè ghânèka ana' Hainani. Bilâ mamana Rafli, anèko pèssèna pon ètarèma. Camat Hawan. Mon kabulâ, anèko pon marè ngèrèm. Sè kaduwâ, pangantan bulâ pon padâ ajhânjhi. Oh, nèko Mama Iza. Sè ngandhika, Yuniyono nyarè laèn. Papana Izul, Mama Izul ghânèka pon ngèrèm. Orèng ama' ghânèka ma' cè' ghântengnga. Sè binè' Mama Izul ghânèka Lè' Rasid sè cè' raddhinna. Pèssèna nèko ghânèka ma' pon èsolor. Bilâ Mama Ijun, Lè', anèko pon marè ngèrèmmaghi. Mama Izul. Pon pèssèna anèko pon ètarèma. Sè kaduwâ, pangantan daripada ketutupan. Ollè samporna, ana' bulâ ngaodi'na. Bilâ Pa' Suharno, pon orèng ama' cè' ghântengnga. Sè èkoca', sè èkoca' towan rumana. Kellar nangghâ', kellar nangghâ' Sinar Family. Sapa orèng, sapa orèng sè ta' sennengnga? Hiburanna, hiburanna nèko Sinar Family. Padâ poni ana' duwâ' dhâri duwâ' patè. Ana' Ainani, ana' Sujono, pon padâ bâdâ. Bulâ mojhi, coma dhika padâ duwâ'. Mon Pa' Nili sè ajuluk Nyonya Susanti. Mon orèngnga, mon orèngnga ma' asongotan. Sapa orèng, sapa Sapa orèng sè ta' sennengnga bilâ ngabâs, adhu, adhu, ma' kamantanna. Patot Ton Rasid anèka bhâsana isolor. Nangka' bulâ burung anèka maso' roma sakè'. Nangka' bulâ, Pa' Toton burung ma' èkasakè'. Karna nèko ghâruwa mosèm corona. Mon anèko, sadhâjâ bhikan pon padâ kompak mangkèn. Malem sanonto, padâ èsto nèko ka ana' duwâ'. Mandi niat, sanonto pon tekka ajâ. Padâ pojhi Sugiono mangkèn duwâ'. Nèko bhisan sè molja dhungan Ka' Masturi. Pèssènane anèko nèko isolor. Anèko bhisan dhâri bhisan binè'. Pèssènane ko' ma' pon isolor. Kadhi ponapa bhisan? Korang, ghi? Napa, nah? Biyasana bhisan neng kassa, marèna bâdâ panebbhus. Bârâmma, kadhi ponapa? Aghânteng sè ta' atalè. Kaadâ'ân bhisan, nèko bhisan Ka' Masturi. Mènta'a kaulâ sè akacamata èkaongkosa parao, kaongkosa dhungan parao kadhungkè'. Ghânèka ca' ghânèka tarètan Masturi. Ghânèka orèng apa? Sè kaduwâ, Tika Sugiono pon padâ èkajhânjhi. Tika mandhâr pastèya. Pak Suharno, tantona kellar akarja, kellar nangghâ', kellar nangghâ' Sinar Family. Along-polong sanget bhungana pon bhisanna. Kèng pangsana Pak Suharno, kaulâ ghi' ta' narèma. Bilâ Suharno lè' sapisan rowa tarètan Masturi. Ghânèka lè' padâ pasrana. Pangantan duwâ' anèka pon padâ èkajhânjhi. Sè sabâlâ pon dhâddhi saksèna, lè', dhâddhi saksèna. Mama Kiki, mon anèka ngèrèm ka bulâ, mon pèssèna anèka aberri' saratosan Pak Durrahman. Orèngnga anèka ma' cè' ghântengnga. Nganggu sarong, sarong sè coklat-coklat. Nèko pèssè, nèko pèssè bâdâ è tanang. Èparèngè bulâ sadhâjâ bâlâ. Sè kaduwâ ana' bulâ Tika padâ paèman. Bulâ mojhi Tika tor pastèya ana' bulâ Ainane. Kadhi ponapa? Cokop. Ah. Dâ' ka Ka' Suharno jhughân Pak Suryani. Jhughân bhisan Ka' Masturi, Ka' Adâ' ghâllu. Artèna ngessa'aghi, yâ, ngessa'aghi. Bâ, kodhu bâdâ pangessa. Bâ, dhika mon ollè apa sè noro'? Maksodda noro'. Noro' bulâ, noro' ghântèyan maksodda. Pangessa. Mon pangessa. Bâ, mon pangessa nèng kabânnè saèbu, saèket. Bu, nyamana nekkan empon dina jhâ' narèdâ. Ghânèka sapa, hai? Hah? Ghi, nyorot, nyorot, bhâi, nyorot. Misalna mon pangessa ghânèka 100. Saèket. Pangessa mon 10, mon ombâ' ta' rajâ, mon ombâ' rajâ nga' ghellâ' 100. Pangessana pon ètarèma. Aparèng 10.000 tuan rumana. Sè bhisan ghi' ta' aparèng. Sè bhisan ghi' ta' ètarèma. Ghânèka Mat Suri, Lè', soro Ka' Adâ'. Ghânèka èkoca' bhisan sè ghântheng. Rè-karè ajhânjhi maddhâ salèng kaberrâ'. Bulâ mojhi dhika ter padâ ètekka. Ta' osa terrossaghi. Mon anèka mon bhisan ngorop pèssè. Mon anèka ca'na ongghu Ka' Adâ' ko. Mon bhisanna, mon anèka sanonto aberri' ka bulâ. Aberri'â ca'na Ca' Rasid. Ma' saratosan. San, bhisan ta' adâ' kalowar. Ka' Masturi kan. Anèka tanto, tantona sadhâjâ bhâlâ. Ghânèka la-bhâlâ. Ponapa dâ' ongghâ nèko la-bhâlâ? Ampon ongghâ. Ta' ngessa' ongghu, mbiyan. Ta' kasta'a. Ghi pon. Capo' embo' ghellâ' ca'na. Èngghi ka'dinto hadirin sè padâ samè parjhughâ. Acara Tèmang Kamanten è kandhegghân saka'dinto bisaos. Malar moghâ berkah dhiyâ dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ ollèya syafaat dhâri Rasulullah. Tor jhughân dâ' sadhâjâ para nabi, jhughân para malaèkat, jhughân sadhâjâ para wali. Tor jhughân dâ' sadhâjâ bângaseppo, Ka' Suharno, jhughân sadhâjâ leluhur dhâri Ka' Suharno jhughân Mbak Suryani malar moghâ tor ollèya syafaat. Tor jhughân sè arassa è polo podhâi ka'dinto tantona adirasa, adi podhâi malar moghâ tor ollèya syafaat adirasa adi podhâi. Karna bhâdhân kaulâ bhâdhi nèmang pottra kamantan sè dhâduwâ', Sinar Family tanto dâ' ka polo podhâi. Karna bhâdhân kaulâ nyambhungnga atè, nyambhungnga rèng atarètan dâ' sadhâjâ tan-tarètan sè bâdâ neng è Pulau Sepudi khususnya. Tor jhughân ana' kamantan sè dhâduwâ' ana' Sugiyono, jhughân ana' Haini. Dhika mon andi' pottra, mon lakè' malar moghâ dhâddhiyâ ana' sè saleh, mon binè' tor dhâddhiyâ ana' sè soleha. Malar moghâ dhika na' tor dhâddhiyâ jhudhu pastè fid dunya wal akhirah. Coma bulâ pojhi sokkor mongghu dâ' Ghustè Allah. Malar moghâ rajhekkè dhâri langngè' toronna ka bhumè, tèbâ'â dâ' ka dhika. Nèko du'a dhâri bulâ, du'a Madhurâ, asli Madhurâ. Karna bulâ orèng Madhurâ, bânnè orèng Arab Saudi. Saka'dinto tor jhughân pamator dâ' sakeluarga besar Kak Suharno atas pimpinan Sinar Family Bapak Asmuni, Mas Rito, jhughân wakil pimpinan Ahmad Rifai, saèngghâna bhâdhân kaulâ bâdâ kasala'an, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ghân saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, akhiri kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.